Rohingya zac mon firai, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Sanmarha Rohingya Mojlis Shura gurubot asó de báiyain ar tamam Rohingya zati báiyain, onora beggún bála aramot asó buli acá goromor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 16 tarík Novembor 2025. Yiántu dase añárar uggwá murubbi sáfe ekkán vidiyo ainné, ar diyan kilip ainné. Toi iín dase sóiyi né gair sóiyi fusár loiyóre aiyér. Yíanor mazé murubbi sáf aññí dase baiththá gorí onoré buzái dir, onoráre. Toi vidiyo óiye de MRTV r vidiyo, Borma militari hókumotor vidiyo eriya. Ítarar elan. Toi ere hoilé sátor mazé Gonzin leikké de. Onorá uottú dekóra Borma hotár mazé, Borma lekár mazé. Bormar mazé asé de Rohingya Musolman. Ar dase endilla oinno zat ókkol, oinno koum ókkol eriya. Iínor dase insánor hók, iínor hálot, iín loiyóre Gonzin diyé de hone Kulasa Magar mazé ziyán niki Asirang Kanza leikké óittor ancto baror mitingor mazé. Motolob, zibá niki Kulasa Magar UN or dase boithók boiccé, miting boiccé, óittor ancto baror mitingor boithók íbar mazé Borma babote ziyán niki Asirang Kanza leikké, yíanor mazé ítara Bormar hókumote leikké de no, ítara leikké de. Zune Asirang Kanza leikké, eriya statement leikké UN or torfóttu. Yíanor mazé Gonzin diyé de, Bormar mazé asé de Rohingya Musolman ókkol, einna oinno zat ókkol, oinno koum ókkol, ítarar hók, ítarar insánor hók, ítarar hálot, en hoiyóre dase, Kulasa Magarttu dase, ki diyé de, Gonzin diyé de. Te ede dase corot ókkol ziín leká fori eriya. Iínoré Gonzin or mazé lekédde onoráre yían hoiddé. Iínoré Bormar hókumote inkar goijjé, rijek goijjé hoiyóre, peca goijjé buli hoi lekí diyé yó. Ba wujudi yó añárar Rohingya báiyainde dase ulda mani hoiyóre, ulda hoódde né, ulda hoiyóre dase koumoré kúciye dase ferecani gorí feler. Fool banai feler. Mor báiyain, eilla no goijjó. Te ar dusára nomboror mazé onorá vidiyo ganoré thani 3 minit 40 sekend baade fúni só. MRTV ttu vidiyor mazé to lamba kaháni ókkol ekku tulé di, Bormar hálot óiye, Rohingya koumor hálot óiye, Rohingya kiyólla dáiye de, Rohingyare hoilla gorí aníbo de, iínor babote beggín hoiyé. Ín fottí fúnidde hotá. Toi 3 minit 40 sekend baade fúnile Rohingyare Bormar hókumotor, militari hókumote mani loiyé né náki no lo, yían cúndor gorí buzí faribá. 3 minit 40 sekend baade hoódde ki, Bormar kanuni, Rohingya hoóde íba Bormar kanunor mazé yó nái, ar dase honó historir mazé yó nái. Honó hálotor mazé, honó thaimor mazé no accíl de uggwá Rohingya zat, íbare dase tuáñra Rohingya buli hoiyóre zibá estemal gorór, íba estemal no goijjó. En hoiyóre MRTV ttu official elan goijjé de hálla UN olla. Buzí faijjó né? Hotá to lamba hoó bóli ibálla. Te bad baki lamba Rohingya kiyólla giyé de, hoñtté aníbo de, Rohingyalla mocuwara hát gorér, Bangladecóttu saát diya, bout kaháni. Ó mor báiyain, duniyaiye añárálla beca beci mehénnot gorí sar, OIC e gorí sar, EU e gorí sar, endilla double I, double M e gorí sar, UN e gorí sar, ICC e gorí sar, ICJ e gorí sar, no gorédde honó uggwá department baki nái. Rohingyalla, Rohingyar hók loi Arkanor mazé di feçaibólla. Honó hálotor mazé, honó surotor mazé, Bormar militari hoó, yátoba Mog bagi e hoó, honikka manoiya añáráre toiyar nái. Saf saf. Buijjó né? Hétolla hoitó saidde mor Rohingya zati ókkol. Noóite duniyar honó uggwá department baki nái deki Rohingya hoóde ibáre Rohingya mani no lode. Sirif Bormar hókumotor de Mog bagi. Itará dunúzone kine gorédde añáráre mani no lor, añáráre inkar gorér. Añárar hók no der. Noóite duniyai agagura mainná Rohingya hoóde ibá. Duniyair agagura zeto dóilla department asé, zeto dóilla court háñsari asé, beggínor mazé añárar babote gorí sailé honó ham gorí no fare. Hétolla mor Rohingya zati ókkol, Bormar Rohingyattu de asé hók lor, luwar ekkán rasta sirif asé de. Zendilla niki Bormar mazé 135 dóilla koume hátiyar dóri nizor hók tuwar, nizor rait tuwar, ítarattú decóitta rait hoddúr asé, beggín asé hók, baujud yó ítara militeri hókumote ziyán niki hókumot gorédde yíanoré no saádde. Sirif hók yíanolla bóli. Añáráttu to kessú nái. Decóitta kaáto nái, decór mazé zobino nái, kessú añárár namot, kessú añárár nái. Endilla gorí félaiyé. 1962 baade óite sáf gorí félaiyé ekkuare. Baujud yó añárár gúne habosot de holom loiyére duniyar agamata duñrat táke, ziín musolmanor ducmon, ziín de asé Islamor ducmon, kuffar ókkol asé, ítarattu hók tuwar táke. Hom se hom yían zodi buzí no faró de óigile Rohingya ókkol, onorá Bormar mazé 135 dóilla koum, ítarattu beggín rait táki baujud yó nizor hók hoddúr militeri hókumot beci lamba thaim gorí de asé militeri hóde ba hókumot gorí aiyér de. Jumhuriya mazé mazé nam de, dimokresi mazé mazé nam de, kintu ódode militeri kanun, militeri pawar, militeri hókumot. Ínoré no saádde, íne hók furussam no dedde, yíanolla bóli Bormar 135 dóilla koum beggúne lamba lamba hátiyar loi loiyóre nizor jan di diyóre hók tuwar. Rohingya koumoré ekkán habos fáçar Bormar decóitta diyanor uddá sobut no raké, hókkor hotá duré. Baujud yó Rohingya koumor ziín ahol asé, ítara habosot de holom loi hók tuwar táke. Étalla onoráttu ahol no táile yó torika Bormar ikká do, ki añára Bormar decóitta de étalla bóli. Bormar decór mazé aró añárar dóilla 135 dóilla zibá zat asé, koum asé, ítara hók keéngorí tuwar, habos loi holom loi no tuwar. Kiyá? Habos loi holom loi tuwai fare de íba Bormar hókumot, militeri hókumot no. Habos loi holom loi tuwai fare de íba dimokresi hókumottú tuwai fare de. Habos loi holom loi tuwai fare de hók, duniyar kut háñsarittú tuwai fare de hók íba hattú, dimokresi sáf goríyoré de asé decóre soladde zonogonor hókumot hóde eriya. Zeén niki Bangladec. Endilla decóttu de asé hók habosot de holom loi, kut háñsari loi duniyar mataháte tuwai fare de. Hétolla Bormar 135 dóilla zate zane de ki, Bormar militeri íba endilla zalem de, ítare mara de moron sára hók honódin añára no faiyúm en hoiyére beggúne hátiyar loiyóre hók tuwar. Kintu Rohingya ziín ahol ola moloi odde mastor asé, ítara beggún habosot de holom loi loi duñri duñri koumor thaimoré, koumor laiforé, koumor zindigiré borbad di di fúrai féler, honó ekkán hamó no ór. Noóite aziya só, aziya zibá tuáñra bidiyo loiyóre de asó, tuáñra konfius ói zor goi. Rohingyar hók faiyé bóli hoi konfius gorór. Íba de asé UN or óittor añctho baror boithók. Íbar mazé sirif Rohingya hoiyóre gong zing diyé de, Rohingya hoiyóre de asé lokob diyé de, Rohingyar hók, éilla oinno zator hók hoiyóre lokob diyé de, yíanoré de asé añára rijek gorí hoódde Bormar militeri hókumote elan gorédde. UN or sthetmentor mazé ziyán gong zing leikké, Bormat asé de Rohingya musolmanor de endilla oinno zat ókkolor de asé hók, endilla de asé hálot, en hoiyóre de asé gong zing diyé de. Sumbraica leikké de, yíanoré de asé añára inkar gorí. Endilla aró ki inkar goijjé de, duniyar UN or de asé sthetmentor mazé gong zing diyé de Rohingya, Rohingyar hókor babote accá ókkol leikké de, iínoré ki hoódde, añára inkar gorí. Endilla aró hoódde ki duniyar de UN or muúntu, MRTV ttú elan gorédde, sinaré kúli militeri hókumote ki hoódde? Hoóde Bormar mazé kanunot nái Rohingya hoóde íba. Kanuni touror uore Rohingya nái. Endilla honó historir mazé Rohingya nái. Endilla honó thaimor mazé, honó hálotor mazé Rohingya hoóde íba Bormar mazé no accíl. Endilla tuáñra de asé yían nái de ekkán namoré tuáñra estemal no goijjó. En hoiyóre haré diyé de elan, duniyai edde zeto dóilla powerful ora court ókkol asé, department ókkol asé, duniyai beggúne zani farfán, beggúne buzí farfán goríyore, sina kúliyore dahái diyé de, hoói diyé de. E zagar mazé añára onora coriyot mozin, duniyair lo mozin, buddí ola maincór ahol mozin, zodi toóu buzí no faridde ói gile, hók keéngorí fade Bormar militeri hókumotottú? Bormar mazé añárar dóilla zat 135 uwá keéngorí hók tuwar, ítarattú beggín tái baade uddúa. Hátiyar loi ítara tuwai faittó de becittú beci habos de holom loi. Ítara yó hoi fare de ki habos loi holom loi tuwaile military kanunoré báñgi no faribó, bodoli no faribó de tálla. Ítara keéngorí tuwar, beggín táhonor baujud yó lamba lamba hátiyar loiyóre nizor janor de mal di kurban diyóre hók tuwar. Rohingya koum zibá niki asé, añára endilla híjara bútottu boni giyói, yián to nizoré nizor de buzí no farir. Juwab yián faidde eriya. Hétolla añára zodi buzí no faille, córiyot, marfot, histori, duniyabi lo, kaida kanun, iín loi hók keéngorí, hattú hondilla gorí hók fari yián zodi añára buzí no faille, Bormar ikká nozor di 135 dóilla koume tuwadde, endilla gorí zodi añára hók tuwadde óite gile, añárare Bormar military óite, Mog bagi e óite añárare hók dibo de. Noóite hók honó surotor mazé no dibo. Ekkán mor báiyain, toi dua goijjó né, hotá buzá no zaille goloti óile maf gorí diba diri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.